Ngiyethemba uyaphila mfundzi lapho ekhaya. Eh sikulo lwimi lwesiSwati nalamuhla libanga lesikhombisa. Eh sifundweni sethu lesendluleke lesendlulile mfundzi besibuka lulwimi lwesiSwati liphepha lesibili. Lamhla ke mfundzi sithe nje asesesibuye kulolu phepha lesibili sibukete liphepha lekucala sitawubuka lamhla kubhalwa kwendzaba. Tinyenti ke mfundzi tindzaba letitekwako naletibhalwako tehlukahlukene katifanani. Kepha nje tsine lamuhla sitawubuka kubhalwa kwendzaba letekako, kubhala indzaba. Njengoba ngishilo-ke kutsi tinengi tindzaba letitekwako, tindzaba letibhalwako atifanani tehlukahlukene. Sitawubuka kubhala indzaba letekako. Kubhala indzaba letekako. Atifanani tindzaba mfundzi, kukhona indzaba letekako lapho khona ulandzisa ngalokwentekile, kube khona indzaba lechazako lokuthi intfo yenteke kanjani kuphi. Bese kuba khona indzaba le lecishe ibe inkhulumo mphikiswano. Kepha nje lamuhla sitawubuka kubhala indzaba letekako. Nasibhala indzaba letekako ke mfundzi nobe nje kasiqale sithi yonke indzaba lesiyibhalako iye kude indzaba lebabede sihloko Yonkhe indzaba lesiyicocako noba lesiyibhalako iye ibe nesihloko sayo. Kusho kwekutsi-ke mfundzi nangabe ubhala indzaba yakho kumcoka kwekutsi lendzaba uyinikete sihloko. Indzaba mfundzi inesihloko. Sihloko sendzaba kute indzaba mfundzi lesingayiteka ibe bede sihloko sayo. Kuye kwenteke ukuthi nasibhala lesihloko basinikete lesihloko lesitawubhala ngaso. Lesinye isikhatsi kuye kufuneke ukuthi tsine tsine bafundzi sitakhele lesihloko. Kumcoka ke mfundzi kwekutsi ukwati kusakha sihloko sendzaba nekusibhala kahle. Senta njani ke mfundzi nawubhala sihloko? Sihloko indzaba yonke lekhulunywako nalebhalwako kufanele kutsi ibe nesihloko sayo. Sihloko sendzaba usibhala ngemagama usibhala ngemagama labonakalaka usibhala ngemagama labonakalako Usibhala ngemagama labonakalako. Sihloko sendzaba yakho mfundzi nobe ngabe utakhele wena lesihloko nobe ngabe lesihloko uniketiwe kumcoka kwekutsi nawusibhala usibhale ngemagama labonakalako. Siye sikhutsate ke mfundzi kutsi emagama labonakalawo emagama labonakalako kuba ngilamagama tinhlavu temagama leticalisa ngabofeleba kusho ukuthi uyasibloka kahle sihloko sakho. Kwesibili mfundzi sihloko sendzaba yakho kufanele kwekutsi usibeke ekhatsi nekhatsi neliphepha libe semkhatsi sibe semkhatsini. Sihloko sakho usibeka ekhatsi nekhatsi neliphepha mfundzi sibe semkhatsini singabi seceleni ngala singabi seceleni ngale ngasekugcineni kepha nje sibe sekhatsi nekhatsi neliphepha lakho lobhalela kulo. Sihloko usibhala ekhatsi ekhatsi nekhatsi neliphepha. Usibhala sihloko sendzaba yakho mfundzi kufanele usibhale ekhatsi nekhatsi neliphepha ekucaleni lapha etulu ekucaleni neliphepha. Ungakhohlwa ukuthi ekucaleni naleliphepha. Sihloko usibhala ekhatsi nekhatsi neliphepha ekucaleni kulomgca nje wekucala ngilapho utawucala khona ubhale sihloko sakho. Kubili ke mfundzi lesengikushito lesengikushilo ngekubhala sihloko sendzaba yakho. Kwekucala sitsite indzaba nangabe awukaniketwa sihloko sayo kufanele kutsi wena mfundzi uyinikete lendzaba sihloko. sayo ngoba phela ngete kwenteka kwekutsi uteke indzaba ingabi naso sihloko. Sase sithi-ke lesihloko sakho-ke mfundzi usibhala kahle ngemagama labonakalako. Ngitsite-ke mfundzi emagama labonakalako ngiletinhlavu letinkhulu phela bofeleba. Shotsi ngamagama lamafishane kumbe longawatayela ngaba kwekutsi sihloko sakho usibhlokhe usibhloke kahle sitobonakala bese uyasidvwebela. Kwesibili ke mfundzile kumele ukwati ngalesihloko futhi kwekuthi usibhala sibe sekhatsi nekhatsi neliphepha lakho kepha ekucaleni ekhatsi nekhatsi neliphepha kepha ucala lapha emgceni losekucaleni kusibhala lesihloko sakho. Kuyenteka ke mfundzi kwekutsi sihloko sakho sibe sidze kakhulu ungakhoni kwekutsi usibeke sibe sekhatsi nekhatsi kweliphepha. Nangabe ke mfundzi sihloko sakho sidze kakhulu eh sidze kakhulu awukhoni kusifaka ekhatsi nekhatsi neliphepha kumcoka kwekutsi usifake ekucaleni kulomugca longasesandleni sakho sekuncele ucale khona kusibhala kuze sitawunela kahle. Ngete kwabukeka phela mfundzi kutsi sihloko usicale ekhatsi nekhatsi neliphepha bese sesiphumela emgceni lolandzelako. Nangabe uyasibona sesihloko sakho sitawuba sidze kuhle ke mfundzi kwekutsi nasisidze sihloko sakho ucale kusibhala emgceni lonikete wona longasesandleni sekuncele. Okay. Sithi sisekubhaleni isihloko sendzaba mfundzi. Sithi isihloko sendzaba yakho usibhala sibe sekhatsi nekhatsi neliphepha lakho ekucaleni kulomugca nje wekucala loniketwe wona kulelo phepha ubhala khona sihloko sakho. Sesithi-ke mfundzi nangabe lesihloko sisidze kakhulu kumcoka kwekutsi uvele usicale nje ekucaleni kulo mugca lesiniketwa wona longasesandleni sakho sekuncele. Sentela phela mfundzi kutsi sitawunela kahle lesihloko nangabe lesihloko sisidze ngoba kungete kwabukeka kwekutsi sihloko usicale ekhatsi nekhatsi bese sesiphumela ngephasi kweliphepha. Kumcoka kwekutsi silingane kahle sigcwale kahle ephepheni. Eh lokuye ke mfundisi sesekuso sihloko kufuneka ukuthi usicaphele sihloko sakho nangabe uyasakha singabe isihloko lesitse kakhulu lesitawugcina sesingasevakali kahle ukuthi ngabe ucondze ukukhuluma ngani sinciphise mfundzi kwenta sihloko lesitse kakhulu lokunye lokumele ukwati ngesihloko mfundzi kwekutsi sihloko sakho kufanele sivuse umdlandla kulona lotabafundza lendzaba yakho sivuse umdlandla sivuse umdlandla kuloyo lotabe afundza indzaba yakho sihloko sakho kufanele kwekutsi sivuse umdlandla kuloyo lotabe afundza indzaba yakho atokhona lo muntu ukuthi abe nale ngabungabu akhanuke kuyifundza indzaba losibhalele yona Besibuka ke mfundzi kubhala kwesihloko. Sewusibhalile ke sihloko sendzaba yakho. Usibhala ngemagama lamakhulu, ngemagama labonakalako. Usibhala siba sekhatsi nekhatsi neliphepha futhi usende sihloko sakho sivuse umdlandla kuloyo phela lotabe afundza indzaba yakho. Bese ke mfundzi weca umugca emva kwekubhala sihloko sewubhala singeniso. Weca umugca ubhale singeniso. Singeniso naso ke mfundzi silandzela sihloko. Emva kwekubhala sihloko ubese sobhala singeniso. Singeniso kuba sigatshana nje lesifishane lesiba sekucaleni kwalendzaba yakho lapho wendvulela khona wendvulelisa khona lendzaba yakho ngaloko lotabukhuluma ngako. Singeniso-ke naso kufanele kutsi sivuse umdlandla. Singeniso sakho kumele kutsi sivuse umdlandla wekukhanuka kufundza lendzaba. Umdlandla wekukhanuka. Umdlandla wekukhanuka kufundza lendzaba yakho. Kumcoka mfundzi kwekutsi singeniso sakho usende usakhe ngalendlela letawukwenta kwekutsi loyo lofundza indzaba yakho abe nemdlandla kufuna kukhanuka kufundza lendzaba yakho yonkhe. Nangabe singeniso singesile sikahle kumenta kutsi nalona lofundza leliphepha angasalangateleli angasakhanuki kufundza indzaba yakho. Kufanele-ke kutsi usende sivuse umdlandla wekukhanuka kufundza indzaba yakho. Kwesibili, singeniso sakho akukafaneli kutsi kube ngilesidze kakhulu. Singeniso sakho akukafaneli kutsi kube ngilesidze kakhulu. Sente nje sibe sigatshana lesifishane, kungaba ngemalayini lamane, lamatsatfu nobe lamane. Singabi sidze singeniso sakho. Kufanele kwekutsi singeniso singabi ngilesidze kakhulu. Asingabi ngilesidze kakhulu. Singeniso kufanele kutsi singabi ngilesidze kakhulu. Singeniso sakho akafanele mfundzi kutsi usende sibe sidze kakhulu. Kepha nje sende sibe sifishanyana singaba ngemalayini lamatsatfu nangabe sesidze kakhulu nobe nabe sesidze nobe lamane kepha siphelele lesingeniso sakho kufanele kutsi kube sigatshana nje lesiphelele Singeniso sakho mfundzi kufanele kutsi siphelele. Ungakwenti lokwekutsi ah ngoba naku sefikile emalayini seyifikile sengigcwalisile imica lemitsatfu kangisale sengijuba lenkulumo yami. Sibhale nje kahle siphelele singabi lesidze kakhulu kangiphindze ngitsi singeniso sakho mfundzi kufanele kwekutsi siphelele kube inkhulumo nje lesigatshana lephelele kungabi lesidze kakhulu singeniso sakho futhi singeniso sakho mfundzi kufanele kwekutsi sivuse umdlandla kuloyo lofundza indzaba yakho umdlandla wekukhanuka kuyifundza lendzaba yakho yonkhe Sitawuchubeka ke mfundzi nase usibhalile singeniso sendzaba yakho ubese ubhala umtimba wendzaba. Umtimba wendzaba yakho. Indzaba iba nesihloko, indzaba ibe nesingeniso, bese indzaba iba nemtimba. Yini ke umtimba mfundzi? Umtimba wendzaba mfundzi siye sithi ngalamanye amagama yingcikitsi. Ngilapho ulandza khona kabanti ngaloko lokwenteka. Umtimba wendzaba yakho mfundzi ngalamanye emagama siye sithi uyingcikitsi yaloko lofuna kukusho endzabeni yakho. Ngilapho ulandza khona kabanti, ulandza khona kabanti emaciniso alendzaba yakho. Emtimbeni wendzaba ulandza kabanti emaciniso. Ulandza khona kabanti emaciniso endzaba yakho. Ulandza khona kabanti emaciniso endzaba yakho. Sithi-ke mfundzi nase ubhale singeniso sendzaba yakho ubese sewuyachubeka ubhala umtimba wendzaba yakho. Umtimba ngiyona ngcikitsi yalendzaba yakho. Ngilapho khona ulandza kabanti emaciniso endzaba yakho uyilandza kusukela ekucaleni kuze kuyawufika ekugcineni. Umtimba ke mfundzi wendzaba unetigaba. Umtimba wendzaba mfundzi uye ube netigaba tawo. Letigaba talendzaba yakho tiye tibe yimica uyatehlukanisa letigaba ngekwehlukana kwato. Tingabi letigaba ngiletindze kakhulu nato, kube tigaba nje letikahle letilingene, tigaba tendzaba yakho. Eh lokumcoka lekumele ukwati ngetigaba tendzaba yakho kwekutsi sigaba sisinye kufanele kutsi sibe nemcondvo munye lotawukhulumela etikwaso etikwawo. Umtimba mfundzi unetigaba. Sigaba sisinye kufanele kwekutsi sibe nemcondvo munye lotawukhulumela etikwawo mfundzi. Letigaba uyatehlukanisa ulinganise ngekulingana uyatilinganisa. Tigaba tendzaba yakho mfundzi uyatilinganisa. Siye sithi-ke letigaba takho kuya ngawe. Kepha nje kufanele kwekutsi tilingane letigaba, kungabi khona sigaba sendzaba lesikhulu kakhulu bese kuba khona sigaba sendzaba lesincane kakhulu. Tama mfundzi kwekutsi tigaba tendzaba yakho ticishe tilingane, tingashiyani kakhulu ngebukhulu. Sitsite-ke sigaba sinemcondvo munye lotawukhulumela etikwawo. Umusho wekucala esigabeni mfundzi kufanele kutsi kube nguwo lositshela kabanti kutsi manje-ke kulesigaba lesi sowukhuluma ngani. Umusho wekucala mfundzi loba khona esigabeni nguwo lositshela kabanti ngaloko lotawuchubeka ukusho kuleso sigaba. Kusho kutsi singatsi lo musho loba sekucaleni wendvulela emaciniso lotawuchubeka uwasho kuleso nakuleso sigaba. Letigaba ke mfundzi atifanani kepha tiba nako ukuchumana. Kusho kwekutsi sigaba sisinye sekucala sakhe sigaba sesibili sakhela kulesi sekucaleni nalesesitsatfu sakhela kulesesibili. Kuba khona mfundzi kuchumana kuletigaba. Kepha ukhumbule kutsi sigaba sisinye sinemcondvo lowehlukile. Kepha letigaba tiyachumana tonkhe kulendzaba yakho. Khona kutoba khona kulandzelela eh nangabe umfundi loyo lofundzako asafundza indzaba yakho. Tigaba tendzaba yakho sisinye sigaba sinemcondvo munye lokhulumela etikwawo. Letigaba ke mfundzi noma ngabe tehlukene kepha kufuna tibe nako kuchumana kwalamaciniso lokhuluma ngawo. Eh uyawahlela ke mfundzi emaciniso tihlele ke letigaba. Hlela tigaba tendzaba yakho. Uyatihlela ke mfundzi tigaba tendzaba yakho. Uyasho kwekutsi esigabeni sekucala ngitawukhuluma ngani, sesibili isigaba ngikhulume ngani, sesitsatfu ngikhulume ngani. Khona mfundzi kutawuba khona kulandzeleleka kuloyo kulandzela kahle kuloyo lofundza indzaba yakho. Nangabe ungakatihleli mfundzi tigaba tendzaba yakho, kwenta kutsi lendzaba yakho ingalandzeleli ingalandzeleki kahle kugcine kungakevakali kutsi mbambambamba bufuna kuthini. Kumcoka-ke mfundzi kutsi nawufika emtimbeni wendzaba utihlele letigaba kutsi lesi ngitawukhuluma ngalokhu, kulesi sesilandzelako ngikhulume ngalokhu. Lokwenteka kuyachumana ngoba phela lendzaba kufanele kutsi ibe yinye lona lokhuluma ngayo. Kuwo umtimba wendzaba mfundzi ukhombisa lwati lwakho lwesiSwati. Khombisa lwati. Ukhombisa lwati lwakho. Ukhombisa emtimbeni wendzaba mfundzi ngilapho ukhombisa khona lwati lwakho lwesiSwati. Emtimbeni wendzaba mfundzi ngilapho khona ukhombisa khona lwati lwakho lwesiSwati. Yini ke lokwatiko ngesiSwati? Sisho kwekutsi mfundzi nawubhala umtimba wendzaba yakho sebentisa phela lwati lwakho ngesiSwati uyatisebentisa tisho usebentisa tisho Kumcoka mfundzi kwekutsi nawubhala ukhombise phela kutsi ungumntwana weliswati usati kahle siswati ufake tisho letihambelana naloku lokhuluma ngako kungabi nje sisho lesesifikile enhloko ngaleso sikhatsi bese uyasijikijela endzabeni kufanele kwekutsi usibuke lesisho sakho lotawusifaka kwekutsi singena kahle yini kuloku lokhuluma ngako. Sithi-ke mfundzi eh, emtimbeni wendzaba ukhombisa lwati lwakho ngesiSwati ngekuthi usebentise tisho, usebentise taga. Netaga ngoba phela singemaSwati indzaba yetfu siye siyinandzise ngetisho nangetaga. Umntwana weliSwati ke uyadati tisho netaga. Tisebentise mfundzi nase ubhala indzaba utotitfolela emamaki kubothishela ngoba batawujabula bese bakuniketa emamaki phindze futhi lekumele ukuthi ukwende usebenzise emagama esiswati langawo. Usebentise kahle emagama. Sebentisa emagama esiSwati. Nawubhalako umfundzi sibhala siSwati la. Kufanele kwekutsi emagama lowabhalako kube ngemagama esiSwati. Kungagcumkeli lwaJoji. Khombisa lwati lwakho lwesiSwati ngekutsi usebentise tisho, usebentise taga, uphindze usebentise emagama esiSwati mbamba. Emagama langawo esiSwati. Sebentisa emagama langawo esiSwati. Khombisa kwekutsi wena ngumntwana weSiswati, siSwati uyasati. Sisabhala wona umtimba wendzaba kumcoka ke mfundzi kwekutsi kubonakale kutfutfuka kwemcondvo. Singatsi Khombisa kutfutfuka. Khombisa kutfutfuka kwemcondvo. Khombisa kutfutfuka kwemcondvo mfundzi endzabeni yakho. Indzaba yakho ingabi ndzawonye. Esigabeni sekucala kakubonakale kutfutfuka nobe kukhula kwemcondvo nase usesigabeni sesibili. Nase usuka futhi esigabeni sesibili ubhala sigaba sesitsatfu akubonakale umcondvo utfutfuka lapho uyilandze kabanti indzaba yakho. Sinciphise ke mfundzi kwekutsi nasibhala sifake emagama langemukeleki eSiswatini. Emagama lesiwabhalako akakhombise inhlonipho. Akakhombise inhlonipho. Tsine nawe mfundzisi bantwana bemaSwati nangabe sikhuluma nobe sibhala kubhala kwetfu nekukhuluma kwetfu akukhombise inhlonipho singawasebentisi emagama lacosheme kepha emagama lesiwasebentisako kube ngilawo lakhomba inhlonipho siwahloniphise siyihloniphise inkhulumo yetfu kumcoka loko mfundzi besibuka ke umtimba wendzaba mfundzi sitsite um, umtimba wendzaba yingcikitsi umtimba wendzaba siye sithi ngalamanye amagama yingcikitsi yalendzaba ngilapho khona ulandza kabanti emaciniso lenteka endzabeni loyitekako ulandza kabanti emaciniso endzaba yakho uwalandze ngalokujulile kusukela ekucaleni kuze kuyawufika ekugcineni sase sithi-ke futhi mfundzi umtimba wendzaba ubese uba netigaba Uyawehlukanisa umtimba uwehlukanise ngetigaba. Sitsite-ke mfundzi sigaba sisinye sendzaba yakho kufanele kutsi sibe nemcondvo munye lotawukhulumela etikwawo. Satsi-ke mfundzi umusho loba sekucaleni kuleso sigaba nguwona wendvulela loko lokutawukhulunywa ngako. Kusho ke kutsi kuleso sigaba leso konke lesitawukhuluma kunanatela nakuya lesicale sakusho emshweni wekucala kuleso sigaba. Sase sitsi ke mfundzi letigaba takho ungatendi phela kwekutsi kube khona lesikhulu kakhulu bese kuba khona lesikhulu kancane. Tente nje letigaba tendzaba yakho mfundzi tilingane. Ticishe tilingane tingabe sesetishiyana kakhulu. Sitsite-ke mfundzi letigaba atifanani, tigaba talendzaba tehlukene kepha kuba khona kuchumana usabhala, kuchumana kwalesinye nalesinye. Lekusho-ke kutsi sigaba sekucala sichumana nesigaba sesibili, sigaba sesibili sichumane nesigaba sesitsatfu, kanjalo kanjalo. Lemicondvo yaletigaba kayifanani kepha iyachumana, yakhela etikwalesinye ize indzaba yakho iyawufika ekugcineni. Saphindze satsi ke mfundzi usabhala yona indzaba yakho khombisa lwati lwakho lweSiswati. Khombisa ukuthi wena ngumntwana weLiswati ngekwekuthi inkhulumo yakho nobe-ke indzaba yakho loyitekako ibe nato tisho. Phela siyati ukuthi thina njengemaswati ekukhulumeni kwethu siyatisebenzisa tisho kunandzisa indzaba yetfu. Netaga mfundzi siyatati taga njengebantfwana bemaswati. Nasesibhala-ke endzabeni yetfu siye sitisebentise tisho netaga kukhombisa kutsi sibantfwana bemaswati siyasati kahle siswati. Nemagama-ke lesiwasebentisako mfundzi sisebentisa emagama esiswati mbamba. Ungabe sesowucumkelisa emagama elulwimi lwakaGeorge uvele nje ufake lawo esiSwati njengemntwana weliswati phela. Sibuyele kancane kuto tisho sithi mfundzi tisho takho phela ungabe sesothatha nje nobe ngabe ngisiphi isisho ube sesuyasijikijela endzabeni yakho uyasibhala. Sisho sakho losifakako mfundzi kulendzaba yakho asikhombise kuhambelana naloku lokhuluma ngako. Faka sisho lesitawuhambelana nalendzaba yakho loyikhulumako ngaleso sikhatsi. Sisho lesitawuhambelana naloko lokushoko ngaleso sikhatsi. Sebentisa tisho, sebentise taga, sebentise emagama langawo mbamba esiSwati. Lokunye lokumele ukucaphele mfundzi kwekutsi inkhulumo yakho loyitekako akube inkhulumo legcwele inhlonipho emagama uwahloniphise njengemntwana weliswati siyati ukuthi emaswati ayahlonipha nenkhulumo yabo noma bayiteka noma bayibhala bayibhala ngenhlonipho emagama bayawahloniphisa emtimbeni wendzaba yakho usabhala letigaba utehlukanisa akukhombise khombisa mfundzi kutfutfuka kwemcondvo umcondvo kawutfutfuke ungemi ndzawonye kubonakale lokuthi Sigaba sekucala lesi, lesi ke sesesibili, lesi sesesithathu uyakhula lo mcondvo usabhala uze uyawufika ekugcineni. Sibuka mfundzi kubhala indzaba letekako, kubhala indzaba ngesiSwati. Indzaba-ke mfundzi sitsite iba nesihloko sayo. Ngete kwenteka kwekutsi uteke indzaba ingabi naso sihloko. Kufanele kwekutsi indzaba yakho ibe nesihloko lokhulumela etikwaso. Satsi-ke lesihloko usibhala kahle ngemagama labonakalako. Satsi-ke siyakhutsata kwekutsi usebentise bofeleba usibloke kahle sihloko sakho bese weca umugca ubhala singeniso. Ungete wadvumelisa nje indzaba ungene kuyo kepha ucale uyingenise kahle. Satsi singeniso sendzaba yakho kakafanele kutsi sibe sidze kakhulu sende nje sibe sifishane kahle siphelele kepha kungenteki kutsi imigca bese sewuyayijuba ekhatsi ungakapheli imisho ubhala kahle nje singeniso sakho sibe sifisha kepha siphelele sivuse umdlandla kuloyo lofundza indzaba yakho sigcine-ke mfundzi sesibuka umtimba wendzaba Siyabuka umtimba wendzaba, sathi umtimba wendzaba ngiyona ngcikitsi ngilapho ulandza khona emaciniso aloko lokwenteka endzabeni loyitekako. Kase sithi-ke mfundzi kuminda emathe kafishane. Asichubeke ke mfundzi sibuke siphetfo. Sitawubuka siphetfo sendzaba. Sitawubuka siphetfo mfundzi. Yonke indzaba inesiphetfo sayo. Akwenteki nje kwekutsi ukhulume ukhulume ugcine indzaba ungakayiphethi. Siphetfo sakho mfundzi kufanele kwekutsi lofundza lendzaba yakho eve kutsi lo muntu hhayi sowucedzile kukhuluma soyiphetsile indzaba yakhe. Siphetfo ngilapho ubutsela khona ndzawonye. Ubutsela ndzawonye emaciniso netincomo kanye nemivo. Siphetfo mfundzi ngilapho ubutsela khona ndzawonye emaciniso netincomo kanye nemivo ngaleyo ndzaba yakho nemivo yakho ngaleyo ndzaba loyitekako. Siphetfo ngilapho ubutsela khona ndzawonye Emaciniso netincomo kanye nemivo yakho macondzana naleyo ndzaba loyitekako. Asingabi sidze kakhulu. Singabi sidze. Singabi sidze kakhulu. Siphetfo semtimba wendzaba siphetfo sendzaba yakho mfundzi asingabi sidze kakhulu. Cishe siphetfo mfundzi sendzaba yakho sicishe silingane nesingeniso sendzaba yakho. Usuke sowubutsela nje khona ndzawonye emaciniso akho netincomo takho kanye nemivo yakho ngaleyo ndzaba yakho loyitekako. Sibe sifishane nje kepha naso siphelele. Kufanele-ke kutsi-ke mfundzi um, lofundza indzaba yakho nase efike esiphethweni eve kutsi cha sowucedzile kukhuluma ngaloko lotabe ukhuluma ngako. Akukafaneli mfundzi kwekutsi lofundza indzaba yakho umshiye solo abeke indlebe yekutsi ngabe utsini. Kufanele nje kutsi sive kutsi hhayi sowucedzile ke nyalo kukhuluma. Siphetfo sakho naso usende sibe mnandzi phela mfundzi. Ase sibuke ke mfundzi lokufanele ukwente tintfo letimcoka nawubhala indzaba. Letimcoka, tintfo letimcoka nawubhala indzaba. Nawubhalako ukhumbule-ke mfundzi kwekutsi ngaso sonkhe sikhatsi nawubhala ubhalela kujabulisa loyo lotabe afundza loko lotawube ukubhalile. Nawubhala mfundzi khumbula kwekutsi ubhalela kujabulisa lowo lotabe afundza leyo loko lokubhalako ngaleso sikhatsi. Nangabe-ke mfundzi ngoba thina sisesikolweni, nangabe-ke mfundzi ajabula lona lofundza indzaba yakho ngaloko lokubhalile, kwenta kwekutsi akunikete emamaki, akunike emamaki. Kepha nangabe lona lofundza lendzaba yakho atawubohle aswaca abukisisa la ubhale khona kukwenta kwenta lokho mfundzi kwekutsi emamaki ungawatfoli akume. Thine-ke mfundzi lapho ekhaya asikhumbule kwekutsi sibhalela kubajabulisa labasimakelako khona batosinika emamaki lamanyenti sichubeke nekufundza kwetfu siye embili. Naku-ke lokumele kwekutsi ukhumbule mfundzi. Sandla lesihle. Sandla sakho mfundzi akube ngilesibonakalako. Bhala sandla lesibonakalako. Bhala mfundzi sandla sakho kube ngilesibonakalako. Nasikhuluma ke mfundzi ngesandla lesibonakalako, sikhuluma ngesandla lapho khona tonkhe tinhlavu temagama siyakhona kutibona. Tinhlavu temagama mfundzi lotibhalako atihlukaniseke kahle tibonakale. Kumcoka mfundzi kubhala sandla lesibonakalako. Kwesibili, emagama lakhulumako. Emagama lakhulumako. Emagama lakhulumako. Emagama lakhulumako mfundzi njengebantfwana bemaSwati bhala nje kubonakale mba kube ngiba ndza kube ngindza ungakuhlanganisi loku lokubili emagama akho esiSwati akabe ngilakhulumako. Umsebenti wakho mfundzi akube ngumsebenti lomuhle ubugweme ukugweme ubugweme budlabha ube ungabendi ungabendi budlabha ungabendi mfundzi budlabha nawubhalako umsebenzi wakho awube ulomuhle lotawutsandzeka kulabo laba umsebenzi wakho awube ngilomuhle lotawutsandzeka kuloyo lokumakelako Imisho yakho ayikhulume. Imisho yakho Ayikhulume. Imisho yakho akube ngilekhulumako. Ungayendi mfundzi imisho lemidze ngoba imisho lemidze yenta kwekutsi indzaba yakho ingasevakali. Bhala nje imisho lekhulumako ilingane, lelingene. Imisho yakho akube ngilelingene ingabi ngilemidze kakhulu ngoba naseyimidze kakhulu yenta kwekutsi ungasevakali kutsi bowuthini. Tintfo leti mfundzi letimcoka kwekutsi utikhumbule ngaso sonkhe sikhatsi nawubhalako sandla sakho kube ngilesibonakalako emagama akhulume sibitelo sawo lamagama sibe ngilesikhulumako Ungabendi budlabha, umsebenti wakho wende ube muhle, utsandzeke. Imisho yakho akube ngulekhulumako, ibe ngulelingene, kungabi imisho lemidze kakhulu ngoba imisho lemidze kakhulu yenta kwekutsi ungabi usevakala kutsi ufuna kutsini. Sitawuchubeka ke mfundzi sesike sibuke nayi indzaba lesiniketwe yona. Sitawuchubeka sibuke nayi indzaba lesiniketwe yona lengicela kwekutsi siyibuke kanye kanye lamuhla. Indzaba lenesihloko lesitsi Mhla ngishiywa yibhasi yeluhambo lwami nesikolwa sami. Mhla ngishiywa yibhasi yeluhambo lwami nesikolwa sami. Mhla ngishiywa ngishiywa ibhasi ibhasi yeluhambo eluhambo lwami nesikolo Yeluhambo lwami nesikolwa sami. Mhla ngishiywa yibhasi yeluhambo lwami nesikolwa sami. Kumcoka ke mfundzi kwekutsi nawuniketwe sihloko usifundze kahle lesihloko. Fundza kahle lesihloko loniketwe sona. Fundza kahle mfundzi sihloko loniketwe sona usicondzisise kwekutsi sifuna wenteni. Fundze ucondzisise kutsi lesihloko sifuna wenteni. Inhloso yaso yini? Yini lokubhekekile kuwe? Kumcoka loko mfundzi uthi ubhala nje ube usati lesihloko sakho usivile nobe usicondzisise kahle kwekutsi lesihloko sifunani. Kubhekeke ini kuwe nekutsi ufanele ukuthi ubhale ngani inhloso yaso lesihloko sakho utawube ukhuluma ngani kuze kwekutsi phela utawuvele ushaye ndawukhona kuvele ushaye emhlolweni phindze futsi ucondzisise imiyaleto loniketwe yona lokwekutsi babheke kwekutsi ubhale kangakanani kumcoka lokho nabatsite nje bhala ugcwalise likhasi Nawe kufanele kwekutsi ubhale ugcwalise likhasi. Kumcoka kakhulu mfundzi loko. Kulesi lesiniketwe sona kutsiwe mhla ngishiywa yibhasi yeluhambo lwami nesikolwa sami. Eh kwase kutsiwa bhala ngalesihloko ugcwalise likhasi. Kusho kwekutsi nasibhala nje sitawugcwalisa likhasi. likhasi linye. Nawutfola sihloko-ke mfundzi ungakacali kubhala, cale ucabangisise ngaso lesihloko. Sitawukhuluma-ke ngekuhlela indzaba yakho. Uhlala uyayihlela indzaba. Nawunika sihloko ke mfundzi, ungabovele uthathe ipheni bese uyadvumelisa uya ephepheni uyobhala. Cale uhlale phasi ucabange lokuthi utawukhuluma ngani. Sihlephule lesihloko sakho usho konke ucabange konke lotawukhuluma ngako kulendzaba. Lokuhlela ke mfundzi indzaba yakho kuyakusita kuze kutsi utokhona kulandzelanisa kahle emaciniso aloko lokhuluma ngako. Indzaba yakho mfundzi kumcoka kakhulu kwekutsi uyihlele ungakacali kuyibhala lendzaba. Sikhuluma ke mfundzi sithi nawubhala indzaba ungabovele uthumelise uhambe uyobhala ngoba lokho kutawukwenta kwekutsi uphelele endleleni. Ukhumbule kutsi umlayeto lesiniketwe wona kutsiwe lendzaba yetfu ifanele igcwale likhasi. Nangabe wena utawuthumelisa ubhale ungakahleli kahle, ungakacabangi, kungenteka lendzaba yakho igcine ingakagcwali lelikhasi. Lokunye lokungenteka kwekutsi nawungakayihleli indzaba yakho emaciniso akho angalandzeleleki kahle ukhandze kwekutsi uyahlanganisa lamaciniso lona lofundzako akasakhoni kulandzelela kahle kutsi ngabe ufuna kutsini. Eh lokuhlela futsi kwenta kwekutsi ungapheleli endleleni indzaba yakho isuke kahle kusukela esihlokweni ize uyawufika kahle esiphethweni ilandzeleka kahle. Kumcoka ke mfundzi lokuthi sihlele nasitawubhala. Kantsi nje kuhlela kumcoka ekwenteni tintfo. Ngaso sonke sikhatsi nawenta intfo kufanele kwekutsi ulihlele uyihlele. Lokuthi itawuba kanjani. Asesibuke ke mfundzi kuhlela indzaba. Indzaba yakho sithi kufanele ukuthi uyihlele uhlala phasi ucabange ukuthi lesihloko sifuna ubhale ngani inhloso yaso yini sifunani kuwe yini lokubhekekile mbamba mbamba kuwe Ase siyihlele ke mfundzi indzaba yetfu besiniketene sihloko lesitsi Mhla ngishiywa yibhasi yeluhambo lwami nesikolwa sami. Uyasibhala ke lesihloko sakho la. Mhla ngishiywa yibhasi yeluhambo lwami. Yeluhambo lwami nesikolo. Mhla ngishiywa ibhasi yeluhambo lwami nesikolwa sami. Sifuna ke kuyihlela mfundzi singakafiki la siyibhala khona. Sicabange nje Shotsi nangihlela lendzaba yami konke lekufikako engcondvweni yami lengicabanga kwekutsi kuhambelana nalesihloko ngikubhala phasi njengekwekutsi nje besiyaphi besiyaphi kodwa size sishiywa ibhasi bekufanele ngabe siyaphi nje lokunye lokungakutibuta kona kodwa bekunginini nje mhla ngishiwa uyatikhumbuta phela mfundzi kutsi jaya ngishiya ibhasi bengiyaphi Nini? Bengihamba nabani? Ukhumbule mfundzi ukuthi sishaya esihlokweni sitsite esihloko mhla ngishiywa shothi yashiya mina le bhasi hhayi labanye bantfu yebo kona besihamba sinabo bani bengihamba nabani siya kuphi nini kephana sewuyalandzelisa Emalungiselelo wawenta ngoba phela siyati kutsi bekuluhambo lolu, luhambo luyalungiselelwa. Sefuna ngisho-ke kutsi lungakefiki lolu hambo ngikhulume ngemalungiselelo lengawenta. Emalungi ngiselelo lengawenta. Siyati kutsi mfundzi sikhuluma ngelihambo la, nangabe uneluhambo uyalungiselela nobe ngabe uhamba wedvwa nobe ngabe nihamba nesikolwa kuba khona emalungiselelo lowentako. Lokunye lowakwenta ngalelilanga lalokuhamba lowakwenta lowakwenta ngalelilanga Lowakwenta ngalelilanga lakho lalelihambo kumbe kungaba ngiko loku lokwenta kwekutsi ugcine ibhasi seyikushiya. Kwentekani uze ushiye? Besihlela ke mfundzi indzaba. Kuhlela indzaba sithi kumcoka ngaloko ukuthi kuyakusita kwekutsi ulandzelise kahle emaciniso akho nekutsi indzaba yakho ibekeke kahle ikhone kulandzeleleka. Indzaba yakho igcwale kahle likhasi labakutshele ngalo ukuthi kufanele uligcwalise. Sithi-ke loko ukukhona kukwenta nangabe le ndzaba yakho uyihlelile. Besiyihlela-ke mfundzi. Mhla ngishiwa ibhasi yeluhambo lwami nesikolwa sami. Besiyaphi? Ubhala konke lokufikako engcondvweni yakho lokuhambelana naleso sihloko loniketwe sona. Besiyaphi nje size sishiwa ibhasi? Kepha kwakukunini? Benginabo bani? Bengitawuhamba nabo bani? Emalungiselelo lengawenda ukhumbule kutsi kasisuki esihlokweni sihamba sishaya kuso ngco sihloko. Emalungiselelo lowawenda ulungiselela loluhambo lwakho lolumkhulu nalolumcoka kangaka. Ekuseni ke nawuvuka ke lewakwenda ekuseni ngaleli langa siyatilungiselela phela ngiyavuka ngiyageza ngiyagcoka ngithatha sikhwama sami nemiphako yami nako ngihamba. Washiwa ibhasi phela wena kufuna ukuthi uvete lokuthi ize ngishiya nje ibhasi ngabambeleleka kuphi nobe ke yini leyenteka kuze ibhasi ingishiye. Nangithi ngiyefika esikolweni nobe ke lapho bengitawumela khona ibhasi ukhandza kwekuthi ibhasi seyikushiyile weva njani weva buhlungu wakhala wenda njani nje nobe wema lapho solo ungakholwa kwekuthi ibhasi vele seyikushiyile uyayihlela lendzaba yakho mfundzi kumcoka kakhulu lokhu ubese-ke emva kwekuyihlela indzaba yakho sewuyawalandzelisa kahle-ke lamaciniso lokumele kube sekucaleni ukufaka ekucaleni lokumele kube ngasekugcineni ukufaka ekugcineni uwalandzelise kahle lamaciniso lotawukhuluma ngawo ubuka kulohlelo lwakho kutsi ke jabe siyaphi ngikuphi lefanele ngikubhale ekucaleni ngikuphi lokufanele ngikubhale ekugcineni kuze kutsi phela indzaba yami itohlamusa ibe mnandzi inambitheke kuloyo lotabe ayifundza emaciniso ami ngiwahlela kahle sengilungiselela kubhala bengiyihlela nje la kufuneka ke bese sengiyazama ke kuyibhala ephepheni lami lenginiketwe lona ngibhale nje lendzaba yami ngiyihlanganisa kahle ngingakafiki lapho ngiyithatha khona ngitawuyibhala ephepheni lengitawulimikisa kuthishela kufanele ukuthi lendzaba yami ngiyibhale kahle ngiyibhale bese ngiphindze futhi ngiyayifundza ngifundze ukuthi kude yini emaphutha lengiwendile ngisabhala bese ngiyayithatha ke mfundzi lendzaba yami ngiyimikisa ephepheni le ndaba sengiyalimikisa le ndaba sengiyalithatha ngilimikisa kuthishela ngicale ngihlele indzaba yami Bese sengiyasuka lapho ngiyabhala kahle ema-point ami ngiyafundzisisa futhi ukuthi kude yini emaphutha lengiwentile ngisabhala. Kungikhani ngitawuyitsatsa le ndzaba ngiyibhale kahle ephepheni lenginiketwe lona lengitawulitsatsa nangicedza ngilimikise kuthishela. Nakhona lapho ngingakamikisi kuthishela ngicale ngiwubukete lo msebenzi wami ukuthi ubhaleke kahle yini emagama lengiwabhalile ayakhuluma yini nangabe khona lokonakele ngikulungise kumcoka ke mfundzi kwekuthi nasibhala sibhalele kuwatfola onkhe lamamaki lesibekelwe wona ukuthi kufanele siwathole ngicela ke mfundzi sesike sesihlele indzaba yetfu sesibuke nayi ke indzaba lesesitawuyitsatsa manje simikise kuthishela. Mhla ngishiywa ibhasi yoluhambo lwami nesikolwa sami. Ngalala ngingalele, kwasa ngibhudza ibhasi nebantfwa besikolwa. Angithandi kuyiteka isuke ivuse tiphila. Nome silondza sesaphola kepha kwasala sibati lesingafuni kuhlikihlwa ngobe bese siyopha. Sasiya eGagasini eThekwini. Imiphako yayigayiwe hhayi kancane. Lwalungiselelwa lolu hambo, lwalungiselelwa ngesineke lolu hambo ngobe nemiswenko make abeyithenge ibale emalanga lesasitabe singekho ngawo. Kwakuthenge kwakuthengwe ngisho timphahla tekubhukusha imbala. Liputumende lelalebolekwe kumalumekati laligcwele nswi timphahla kanye nemphako. Kwabekwa ngemnyango kuze kungangibambeleli ekuseni. Ngavuswa ngesikhathi ekuseni ngageza ngadla kudla lokwakungasangeni ngobe umphimbo sowuncishiswe luhambo netiga talo. Sengesuthi lolu hambo ngithe mba. Ngagibela luvungu lwemoto yababe leyayiseyinsha. Nako sishona esikolweni lapho kwakutawusukelwa khona. Nasifika satfola bantfwana sebashaye ludvwendvwe bagibela ebhasini. Thishela lomkhulu wangihlangabeta emotweni. Wacela libhuku lekuphuma egedeni. Sabukana emehlweni nababe, sabamba wangaphansi, sikhumbula kahle kutsi lisele ekamelweni lababe. Tacala tihlatsi tehla kantsi bengiloku ngimandzatela njalo kusukela ngivuka. Tacala tihlatsi tehla kantsi bengiloku ngimandzatela njalo kusukela ngivuka. Babe washaya sivunguvungu ngeluvungu lwakhe watsi ubuya masinyane. Wabheka ngasedolobheni abuyela ekhaya. Nya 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 ngibone kutsi uyobe ukhohliwe wacondza kamlumbi. Kwatsi nakuchamuka ikhumbi ngatijika etulu ekhumbini ngobe liputumende lase lisetulu ebhasini. Nako ngisitsela ngiya ekhaya ngingasabatshelanga nabothishela. Nangibuya esikolweni kwakukhala libhungane. Buhlungu lengabuva abuchazeki kepha tinyembeti toma ngafisa kutsi kube mhlambe kuyakhaleka ngabe kungcono. Umphimbo nawo woma. Ngalala eceleni kwelisango lesikolwa ngaphaphama selishonile nelilanga. Angiyudikhohlwa nakadzeni. Besifundza ngemfundza indzaba lenesihloko lesitsi mhla ngishiwa yibhasi yeluhambo lwami nesikolwa sami. Ekubhaleni indzaba mfundzi sesikhulumile kanyenti. Ngicela kwekutsi nawe ukhulise likhono lakho ngekutsi utibhalele yakakho indzaba lenalesi sihloko. Kwalamuhla usale kahle size sibonane ngalokulandzelako.